Shukuriyani heze jitihadi ikao ngamfanyao ili maraya wa Komori heli mahala walio na hundani ropvondze, wadjuwe enamna ye processus électoral ya omwaha 2019, mwaha 2020, enamna yendeleyao. Na umwambiani ukaya mparani usiku wa leo unu, ili djeri mwoneseni ezi hazi ikao zifanyishiha, nane ezi hazi ikao ngazifanyishihao, ili zenyi tsaguzi zahe mwezi 19 ya janvier, nane mwezi 23 ya février, zidjo upvira ha undro, ha hawa ya amani, ili hena raya mkomori ni mahala yadjo kaya, yashinde yelewe ukaya kapvatsi ndzia zo upvira, itsotsi do upvira hamwe ze ndzia za utsaguzi, ili ze institutions zikamilishihe harumwa idaula yahatru, na izo kazino djo fanyishiha ni wadjeni, itsotsi do wana wa Komori, ikao waone makamu au wahundre bahati, waonizo ili wafanye ze hazi za walazimu. Apvo nge apvo pvatsina ukamle, ngamdjo rantsiza raisi wahe she ikao shendesa ze ntsaguzi pvanu ntsi dju, yabuwe kirasmi omwonano unu, wahe emwandzishi jimla, nami ngamdjo endelea na utimizi, ili maraya wahundre omnofu wa eze hazi namna zendeleao. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam. Parana pvanu leo, mwelezeni évolution ya processus électoral ya uwani hapa. Mshelezani namna nisidjani kamba wandru wahisa wafanye ze installations za CENI zontsi pia. Fanywe fermeture ya candidature ya deux scrutins, yaani ma représentation na ma conseil communaux. Fanywe publication za liste provisoire, na liste. Fanywe installation za CENI. Tirage au sort ya scrutin représentant de la nation. I campagne lancée ngo mwidjo wa rangu le 18 à 23 heures. Fanywa zi formation zi membres ya zi CENI. Fanywa basi na zi formation za membres de bureau de vote. Concernant membres de bureau de vote, le article 97, iyo ile sawa zinawani enji tangu mpaka ni membres de bureau de vote. Zi formation, pvanu rongoa pvanu, zi formation zi membres de bureau de vote ngezendeleao. I liste définitive membres de bureau de vote itsotolwa wakati ikao amba zi formation zisa zifanyishiha zontsi. Zi détails, sujet na chef wa communication, tsomba nizo, na nazi na mbezo zendeleao. Ngereshe shelezao kwa uka makandida, suka article 95, wadjuwe kamba le 9 janvier, yo nde dernier délai, ikao amba ilazimu wa remplisse formulaire wa désigner ma assesseur yao harumwa zi bureau de vote. Dernier délai, tsidja, amba c'est le 9 janvier. Pvanu leo nge kamba i CENI nge prête ufanya zi élections. Mana zi matériel ya lazimu zofanya zi élections ngezi pvao. Wandru watsohadisa déploiement, harumwa zi bureau za lazimu zike zontsi pia, masiwani, déploiement tsohadisa. Leo na miheso, miheso tsohadisa ufanyishiha. Apvo ndo mwambiani kamba i CENI nge prête ya fanya zi élections kirasmi, ya fanya zi élections za shidaula za shintsi. Salam. C'est bon. Oui. Juste dire peut-être la même chose en français, n'est-ce pas ? Enfin, dès la convocation du collège électoral par le président de l'Union, la CENI, organe de gestion des élections au niveau national, s'y est attelée avec les procédures qui suivent pour arriver à être probant le 19 janvier comme le 29 février, le 23 février 2020. Il a été si bien dit que les diverses commissions ont été installées, commission insulaire comme commission communale. Les candidatures ont été déposées, traitées et retenues pour ceux qui ont été retenus et rejetées pour ceux qui ont été rejetés. Et les candidats, chaque candidat, au jour d'aujourd'hui, en tout cas les représentants de la nation, savent leur ordre d'apparition sur le bulletin électoral. Il en est de même pour le lancement de la campagne qui a été faite le 18 décembre dernier pour être clos, si on parle de la campagne, pour être close le 17 janvier à 23h59. Les diverses formations des commissions insulaires, comme des commissions communales, comme les formateurs des membres de bureau de vote, sont d'ores et déjà faites. Ce personnel est déjà prêt à livrer la formation aux membres des bureaux de vote, ce qui est en cours à partir de ce jour dans les diverses îles. La formation des membres de bureau de vote est en cours. Cette formation, comme l'appel à candidature qui l'a précédée, forme l'ensemble des procédures allant jusqu'à la nomination des membres de bureau de vote. Les membres de bureau de vote sont réglés, en tout cas, leur nomination par l'article 97 du code électoral, qui fait qu'il aurait fallu un appel à candidature qui a été fait et clos le 28 décembre dernier. La formation, après désignation, ou plutôt qu'on retient les membres de bureau de vote et la formation qui est en cours, nous l'avons dit, suivra après la désignation, qui s'appellerait aussi la nomination des membres de bureau de vote. Je voudrais peut-être m'attarder un peu sur cet aspect des membres de bureau de vote pour dire que c'est un prolongement des institutions ou des structures qui gèrent les élections. À commencer par la CENI, la CEI, la CECI et les membres de bureau de vote. Pour ainsi clarifier le fait que ce ne sont pas des membres affiliés à un parti ou à un candidat, mais ce sont des professionnels comme nous qui sont ou qui ont comme mission de gérer les élections. Certes, ce sont des personnes issues de nos villages qui, à un moment ou à un autre, avaient une tendance, mais dès lors ils sont nommés, ils ne peuvent pas corroborer avec un parti ou un candidat. Donc, c'est vraiment pas nécessaire que des candidats réclament des membres de bureau de vote, parce qu'ils ne peuvent pas avoir en eux des membres de bureau de vote. Les membres de bureau de vote, ce sont des membres, un démembrement de la CENI. Et donc, ils ne peuvent pas avoir un membre de bureau de vote d'un parti politique ou membre de bureau de vote d'un candidat. Sinon, là, le jeu est vicié. Si, par insinuation, on croit que tel ou tel est affilié à d'autres partis, pas le mien, mais ce ne seront que des insinuations comme moi, par exemple, je ne peux pas vous jurer que je n'ai pas milité dans un parti politique, alors que maintenant je ne peux plus avoir des opinions politiques. Dire avec la transition qui est nécessaire, que ce sont plutôt les assesseurs qui devraient, eux, être affiliés à un parti ou à un candidat. Parce que ce sont eux les assesseurs, les représentants des candidats au bureau de vote. Ces assesseurs, il va falloir, comme on le demande à chaque fois, qu'ils soient bien choisis, qu'ils aient la confiance des candidats. Parce que c'est là où repose tout, en tout cas le travail, ou la préparation, ou tout ce que croit avoir le candidat repose sur son représentant qui est au bureau de vote. Inutile de rappeler à chaque fois que seul ce qui sort au bureau de vote est comptabilisé au niveau de la centralisation. C'est pourquoi on dira ensuite que l'article 95 du code électoral a lui aussi réglé la procédure de nomination des assesseurs qui fait que le dernier délai est le 9 janvier. Les candidats, alors, ont jusqu'au 9 janvier pour proposer leurs assesseurs au niveau de ceux-ci. Passé ce délai, malheureusement, un candidat pourrait ne pas avoir d'assesseur. La procédure est très claire. Le candidat est représenté au bureau de vote par son assesseur. Cet assesseur est présenté devant la CECI qui lui donne une accréditation pour lui permettre de représenter le candidat au bureau de vote. C'est là où le candidat devait travailler. C'est là où le candidat devait chercher vraiment la personne de confiance, la personne qui devrait suivre ses orientations au bureau de vote pour l'installer et le représenter dans le bureau de vote. Ça a été dit par le président de la CENI, le processus de réception du matériel électoral va bon train jusqu'à au milieu de cette semaine, nous aurons tout le matériel électoral qui sera ensuite déployé au niveau de chaque île et de chaque île vers chaque CECI et de chaque CECI vers le bureau de vote. Et c'est dire, comme l'a si bien dit le président de la CENI, on fait appel encore une fois aux électeurs de bien écouter, de bien suivre la campagne pour faire leur choix, car nous sommes prêts et nous les attendons le 19 janvier pour mettre le bulletin dans l'urne en toute quiétude, en toute sécurité et en toute liberté. Je vous remercie. Wo hama nde namna raisi yazamba, mwandzishi jimla wahe she kashu lese voti, yazitarajamu ha lugha ya kimanga. Yo honesa ukaya, ilo muhimu, ukena kandida wadjuwe ukaya, wasane pvanu ne mwezi 9 yaho mwezi wa janvier, au plus tard, hena mndru yende harumwa e CECI yahahe, yende yarenge formulaire, yafanye ze désignation zahe ma assesseur wahahe, ili wadjodjuwa unikiwe za accréditation, wende wa représenter e makandida wahao harumwa eze bureau ikao wao ndo walo ahaku he sharia, shelesa ze ntsaguzi, wake matso yahe makandida wao. Na utarajamu wadjau yokaya, hama namna mwandzishi yahamba, ye procédure yahe mahimbeve, ndo tsi ndo handani, organiser voti, wala kazidjadjiri, wala kazina udjiri, kamdja rarenge wadjeni, reka wa Dar es Salaam, reka wa Bushi, wadje wake mahimbeve, sha lazima wake Wakomori hama ndasi. Emba pvi surveiller, wala wakati rakofanya ze ntsaguzi avant 2016, rona na wandru wa siasa yokaya narifanye formation ya uformer mahimbeve ili ke base. Donc, subire procédure iyo, sha wadjau su lancer appel à candidature, ye djuono Mufidi ye hudjadje yatekeleze wadjibu ya kisharia yinu ya usaidia ntsi yahe, ili wapvire ntsaguzi zidjo kanda hafu, yo tekeleze dossier yahe, watsu sudjundra harumwa wadjibu ha ile expérience yalo nayo, rimnika ibahati. Yapvo ngedjo mkinishani hama namna SG yahamba. Pvanu izo ndrabo. Kayina mwanadamu djo kwenda mwe bureau nde ya vote. Yapvo ngena candidat. Yapvo hata ola mbeve ngena. Sha kadjarengwa ne candidat ola, harengwa ha ize procédure, hama ndo wako urengwa, hama ndo wadjo urengwa. Apvo nge yapvo, watsina ukamle, ndo mwonesa nukaya, ngarongoa Mnyezi Mungu, aka sontsi pia, ngaso pvo ngudju, riorganize ntsaguzi zidjoka ndrahafu, zidjo kubaliwa. Wanadamu wontsi pia, rwalo hundani, rwalo pvondze, na mwonesa nukaya, ngarizidio humboshani marahaba. Ha ila hazi ikao pada mwana mwifanyao ili mhashirishe e maraya wa Komori, wende watekeleze e wadjibu yahawo e mwezi 19 ya janvier, sha wadjau ne mwezi 23 ya février, na upara hena raya Mkomori yaliyo hamwe mijarada ya hize ntsaguzi, yende mwezi 19 ya janvier, nde yatsauwe uwo ya mwono mwafaka harumwa le bavu lahahe, yende ya mwakili harumwa maha mitsanu idjao, ili yatawe yatsidje haredjei yambwa ahe nde zapvira, kayiri mndru mwezi 19, sha tsidja kantsa mbo ka pvala ndja kandza ola, wakati ndapvaha, ndo lazimu ndo watsauwe uwo mwono mwafaka, si pvatsu dje rasimishe uwe kawe maraya wa Komori, wadjo watsauwa, ndo wa représenter mwe maha mitsanu. Raipva uso, wapvo karino kaule, ngaridjo mboshani marahaba, na mwambia nukaya na wakati ridjo mtsahani, msane mhudhurio, mdjadjidise eze message zahanyu, ile maraya wa Komori, wende watsauwe ha windji, e mwezi 19 ya janvier. Wassalamu alaikum. C'est bon.